Barcelona i Antonio Gaudi. Barcelona, galantne miasto, w którym byliśmy zarozki po olimpiadzie, jeszcze we wrześniu genau 20 lat temu nazad. I szłoby sam mocka rządzić, berać o tym mieście, ale ja chciał dzisiaj no o jednym budynku sam powiedzieć. Jest to taki srogachny kościół, który niektórzy mianują katedrą, chociaż tak po prawdzie jest to bazylika, pod wezwaniem świętej rodziny, po ich niemu Sagrada Familia. Stowiał go ją jeden moc wywołany na całym świecie baumeister Antonio Placid Guillem Cornet. Ale na całym świecie wszystkie teroski wiedzą, co to jest Antoni Gaudi. Napoczli ci ten moc wieli kościół, ta pokutno bazylika stowiać jeszcze w XIX wieku, w 1882 roku, tela, co ją się budowaniu tego kościoła, ten całki Gaudi, rok nie skorzy. Każdy, kto się przykludzi do tej Barcelony, musi uwidzieć najważniejsze, co jest w tym ci kościele, to jego wieże. Jest ich 4 srogie i kielanoście mniejsze. Te 4 są 100 metrów wysokie i idzie wleźć aż na wierzch po 400 schodach. Już zaś te mniejsze mieli pokazować, symbolizować 12 apostli, ale tak prawdą dziebko są one podane na dziurkate cygary albo flostry miodu. I kuknijcie się teraz kino. Ten ci kościół durch i jednym cięgiem jeszcze jest we stowianiu. Jeszcze nie ma zbyte, chociaż leciało już genau 130 lat od napocznięciu. A fajrantu jeszcze blank, ale to blank nie idzie spodziać. Jak w ten czas sprawiła jedna szykowna frelka ze jej muzeum przy tej bazylice, stowianie jej zetwo jeszcze aby ze 30-40 pora lat. Tak po prawdzie jest to, jak mądroki go dają, Deux ex machina, fenomen tego katalońskiego baumeistra Guido. Te 4 srogie turmy byli już fertig kajsik w 1920 roku, 6 lat nie skorzy, ten baumeister nieszczęśnie zaczął się, skipnął się pod taki ichni omnibus i otóż można ziepko więcej niźli zawdy rządzał o tym kościele. Ale to z kuli tego, co idea stowiania tego kościoła wyszła od takiego szumnego Stowarzyszenia Wielbicieli Świętego Józefa. Muszę się ale jakoś iść przed kolendą, bo jemu farożowi ze Józefki przypochlebić, nie? Mocka ci ten baumeister i rzeźbiarz w tej bazylice zrobił. Napoczną firnożyć przy tej bazylice już w 1883 roku. Tela, co do wyprasknięcia I wojny światowej, wiela nie napochał, blank nie certoluj się. Dopiero na ostatek 1914 roku on się na prawie roboty poświęcił się blank tej bazylice, wypokopił 3 srogie fasady wiary, nadziei i miłości. Najważniejsze ale są fasada męki pańskiej i postawiono naprotiv fasady Narodzenia Pańskiego. Stawiał ci Antonio też inne budynki i to na całym świecie. W Barcelonie najbardziej wywołanym jest największe stawienie Gaudiego, Casa Mila. My się ją ze moją Elzą genau obejrzyli, bo ci ona nie ma na isto żadnej, echt, ale to richtig żadnej eki. Jest blank łobłączasto, balkony są podane takie morskie wasserflance, pomieszkania przypominają jakieś ikryle, a całko fasada tego budynku wygląda nikiej pieronym srogo meduza, w którą weluje. Wspomnieć jeszcze musza, co ta fasada męki pańskiej rzezą we kamieniu inszych Josep Maria Subirax. Wiecie, roztomajcie się o tym Antoniku Guido godało. Co on jest Jancykrys albo jatysta, ale jedne jest iste. Każdy dzień na fajramt o 7 na odwieczerz szedł do kościołka San Felipe Neri koło tej stowianej bazyliki na mszą. I tam w tym kościółecku idzie też noś jeden landschaft, taki malunek od Joana Limony, na którym lakowany jest jeden kapelunek, który moci fresa samego tego Guido. Robił tak naisto prawie przy stowianiu tego kościoła Antonio całkie 12 lat każdy dzień, aże do tej tragedii 10 czerwca 1926 roku.
Jeszcze tam ino muszę dopowiedzieć, co w 1992 roku napoczął się proces beatyfikacyjny tego kunstlera, a już zaś rok 2002 miał by Geburtstag, pisłoby mu 150 lat, ogłosili Międzynarodowym Rokiem Gaudiego. Eugen z Pnioków.